W jaki sposób szybko i sprawnie dodawać bądź usuwać kolumny i wiersze? Możemy to zrobić wykorzystując skróty klawiaturowe. Aby dodać kolumnę bądź wiersz, musimy ją najpierw zaznaczyć. W celu zaznaczenia kolumny ustawiamy kursor w kolumnie, którą chcemy zaznaczyć, a następnie wybieramy skrót klawiaturowy Ctrl Spacja. Spróbujmy zaznaczyć kolumnę G. Ustawiamy kursor w kolumnie G, czyli wybieramy dowolną komórkę, która należy do tej kolumny, a następnie klikamy kombinację Ctrl Spacja. Kolumna zostaje zaznaczona. Spróbujmy w ten sam sposób zaznaczyć kolumnę C. Ustawiam się w dowolnej komórce kolumny C, a następnie naciskamy Ctrl Spacja. W bardzo podobny sposób możemy zaznaczyć wiersze. Ustawiam się kursorem na wysokości wiersza, który chcę zaznaczyć, a następnie naciskam kombinację Shift Spacja. Wiersz zostaje zaznaczony. Jeśli wiemy już w jaki sposób zaznaczać za pomocą skrótów klawiaturowych kolumny i wiersze, to możemy, wykorzystując również skróty klawiaturowe, dodawać i usuwać kolumny i wiersze. Spróbujmy zacząć od usunięcia kolumny C, czyli tej kolumny oraz wiersza czwartego, które rozstrzeliły nam te dane. W jaki sposób to robimy? Najpierw zaznaczamy kolumnę, którą chcemy usunąć. W tym przypadku jest to kolumna C, a więc. Ustawiam się w dowolnej komórce kolumny C i naciskam Ctrl, Spacja. Jeżeli kolumna jest zaznaczona, możemy ją usunąć. Skrótem odpowiedzialnym za usuwanie kolumny jest Ctrl-. Minus. Kolumna zostaje usunięta. W podobny sposób możemy również kolumny dodawać. Jeśli chcielibyśmy dodać kolumnę, również możemy skorzystać ze skrótu klawiaturowego Ctrl. Plus. Ten skrót będzie nam dodawał kolumnę. Oczywiście nam te kolumny są niepotrzebne, więc również za pomocą skrótu, o którym już mówiłem, usunę kolumnę CD i E. Control minus, control minus i control minus. Dokładnie w ten sam sposób możemy usuwać i dodawać wiersze. Jedyna różnica polega na tym, że Excel musi wiedzieć, o który element arkusza nam chodzi. My chcemy teraz usunąć wiersz, czyli ustawiam się w wierszu czwartym, w dowolnej komórce wiersza czwartego, skrótem... Klawiaturowym Shift Spacja zaznaczam ten wiersz, a następnie naciskam Ctrl minus i wiersz zostaje usunięty. Również dla przykładu pokażę jak można pierwsze dodać Ctrl plus Ctrl plus wiersze są dodawane, no i odpowiednio Ctrl minus wiersze zostają usunięte.